Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje ke baphulaphula siza apha ke nendaba eyathi yothulwa pha yenye yelegend ke zeqela leKaizer Chiefs pha uSimphiwe Mkhonza. Nizamkhumbula uSiphiwe Mkhonza into yokubana ke umfana omdala ngomnye ke wabantu kabapha eTV ixesha elininzi, apho ke bacacisa ke ngomcimbi webhola ekhatywa apha eMzantsi Afrika. Umfana omdala ke wayedlalela kakhulu pha iqela leKaizer Chiefs pha ngasemva, idefender eyiswipha ke yeKaizer Chiefs. Lowo ke nguSiphiwe Mkhonza umfana omdala ke. Phe emveni kokubana ke bekeke wazama ukucacisa ke ngemeko kaStuart Baxter pha kwiqela leKaizer Chiefs, apho esitsho khona umfana omdala sithi ke ingxaki ayibona into yokubana ke i-starting line-up ke sikaStuart Baxter ke zonke iitim eziphaa kwi-DStv Premiership ziyasazi, futhi ke tim netim ezodlala neKaizer Chiefs iyakwazi ke ukuyiplanela iKaizer Chiefs, ngoba ke iKaizer Chiefs umcimbi wayo ucace nakweyiphi na itim phaa kwi-DStv Premiership. Umfana omdala uthi ke xa iKaizer Chiefs ifuna ke ukuqhubeleka phambili okanye ke uStuart Baxter efuna ke ukuqhubeleka phambili, banintsi ke abadlali abaphaa kwiKaizer Chiefs, ingakumbi aba ke basakhulayo, abanintsi kakhulu. Balula ke kubo ke ooSerhote, balula ke ooRhadebe, balula ke ooMshino Ngcobe, balula ke phaa ooMashiyane, bonke ke abafana abancinci ke oMabeliso, bonke ooRefrosler, ebala kooBlom. Umfana omdala sithi ngabona ke bangatshintsha ke ikamva okanye ke ingxaki yeKaizer Chiefs, bayenze abafana abadala iKaizer Chiefs ke iphinde ibuyelwe sisidima. Umfana omdala uthi uBaxter ke xa enokwazi utshintsha-tshintsha ii-players ke azidlalise, angazigcini kakhulu ebhentshini, umzekelo asebenzise ooSerhota, asebenzise ooRhadebe, uthi ke noko loo nto ingamsa phambili uBaxter. Futhi umfana omdala ke waphinda kwakhwela kwenye into umcimbi ke othe wokucacisa sithi kuyabona ke uDole kunye ke noKhama Billiat, kuyafuneka uBaxter ngelinye ixesha ke akazama abafana abadala ke ukubaphumza, akafake ke noba ngoSerhota, ngoba umzekelo uthi iitim ezininzi seziplana ke ngoDole nomfana ke kaBilliat, loo nto ke ibanika ingxaki kakhulu abafana abadala ngoba ixesha elinintsi emetshini bathwala ubunzima bodwa. Uthi ke loo nto ke uBaxter xa enokwazi uba ke afake abanye abadlali abangathi bancedisane ke noKhama Billiat kunye ke noDole, uthi ke loo nto iKaizer Chiefs ke ingayilungisa kakhulu futhi ingayiphumelelisa. Uthi umfana omdala kuBaxter kodwa ke uba kazuyenza loo nto usazawuqhuba kakubi phaa kwiKaizer Chiefs. Uthi loo nto ke lele phaa ezandleni ke zikamqeqeshi ke uBaxter. Oloko luluvo ke lukaSiphiwe Mkhonza. Baphulaphula, nani ke ningake ningene nisho ukubana ke niva njani ke ngale ndaba kaMkhonza, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle ababukeli.